A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts, chapter 13, from verse 13 to verse 52. Paul and di man dem weh did a travel wid him sail from Paphos go a Perga inna Pamphylia. But John lef dem and turn back go a Jerusalem. Dem lef Perga and go a Pisidian Antioch. Pon di Sabbath, dem go inna di Jew dem church go siddung. After somebody read from di Law book and from di prophet dem, di leader dem fi di Jew dem church send one message to dem seh, "Bredda, if unu have one message weh can help build up di people dem, unu talk up." So Paul get up and mek one sign wid him hand to di people and seh, "All a unu Jew people, all a unu Israel people, and people weh a nuh Jew weh worship God, hear weh mi a seh. Di God fi di Israel people pick wi faada faada dem. Him mek him people grow more and more and get nuff and strong when dem did a live inna Egypt. Den him use him power and free dem outta da country deh. Fi bout 40 year, out inna di bush weh nobody never live, him tek care a dem and put up wid dem bad bruk way. Him mek dem kill off and mash up di people dem from seven different country weh did live inna Canaan and tek fi dem country give fi him people. All a dem supm yah tek bout 450 year fi happen. After dat, God raise up leader amongst dem, one after di other, till di time when him gi dem Samuel di prophet. Den di people aks Samuel fi pick one king gi dem. So God pick Saul, Kish bwoy pickney, weh come from Benjamin tribe, and him rule dem fi 40 year. God tek weh di king position from Saul and gi David. God talk good bout David. Him seh, "Mi see seh David, Jesse bwoy pickney, a one man weh wi think how mi woulda think and weh wi do everything weh mi want him fi do." Da same man yah, David, God pick one a him pickney pickney dem, di one name Jesus, and send him fi come save di Israel people, cause a dat him did promise dem faada faada seh him woulda do. Before Jesus did come, John preach to di Israel people dem seh dem fi turn weh from dem sin and get baptize. When John did soon done di work weh God gi him fi do, him seh to di people seh, "Unu think seh mi a di one weh fi come, but mi a nuh him. No, but di one weh fi come soon come, and mi nuh even good enough fi tek off him slippers offa him foot." Bredda and sista weh a Abraham pickney, and all a unu weh a nuh Jew, weh respect God, a wi di message come to bout how God save people. But di people dem weh live inna Jerusalem and dem ruler dem never understand seh Jesus a di one weh did come fi save dem. Di sitten dem weh di prophet write and weh di people and dem leader dem read bout inna dem church every Sabbath, dem mek all a dem sitten deh come true when dem turn dem back pon Jesus and send him fi go dead. Even though dem never find nothing fi charge him fah, dem beg Pilate fi kill him pon di cross. After di Israel people dem do all weh di prophet dem seh dem woulda do to Jesus, dem tek him body offa di cross and bury it inna one grave. But God mek him come back alive, and different different time fi couple day well, Jesus show himself to di people dem weh did come wid him from Galilee to Jerusalem. A dem same people deh a tell people bout him now. God did mek one promise to wi faada faada dem, and wi deh yah fi tell unu di good news bout di promise. Him keep him promise weh him did mek to wi faada faada dem when him mek Jesus come back alive. Cause it write down inna Psalm 2 seh, "Yuh a fi mi bwoy pickney. Today, today, mi turn yuh faada." God mek Christ Jesus dead and come back alive, and him cyaan dead again. And dis a wah God did seh bout dat: "Mi a go help yuh and gi yuh di same special promise weh mi did gi David." And it write down one next place seh, "Yuh nah go mek yuh servant weh always do weh yuh want him fi do dead and rotten." Cause after David do weh God did want him fi do mongst fi him people weh him grow up wid, him dead, and dem bury him mongst him faada faada dem grave, and him body rotten. But di one weh God mek dead and come back alive, fi him body never rotten. So, mi bredda and sista, mi want unu fi know dis. So wi a tell unu seh, sake a wah Jesus do, God want unu fi know seh unu can get pardon fi unu sin dem. Sake a wah Jesus do, everybody weh believe inna him, God mek dem nuh guilty no more and free dem from dem sin when Moses law couldn't do dat. Mind wah di prophet dem seh ketch unu. Dem seh, "Look yah, all a unu weh a bad chat weh God seh, unu a go get judge. Cause mi a go do some supm inna dat time yah dat unu woulda never believe, even if somebody tell unu." When Paul and Barnabas did lef di Jew dem church, di people dem beg dem fi come talk to dem again bout dem sitten yah di next Sabbath. After di Jew dem church over, nuff a di Jew dem and di people dem weh did turn Jew follow Paul and Barnabas. Paul and Barnabas did a talk to dem and a tell dem nuh fi stop trust God fi show dem love, even though dem never deserve it. Di next Sabbath, nearly di whole town gather up fi hear God word. When di Jew dem see di crowd, dem get red eye and start bad mind Paul and start chat bout seh weh him a seh bout Jesus a lie, and chat bad sitten bout Paul too. But Paul and Barnabas never fraid fi tell dem di truth. Dem seh, "Wi did haffi preach God word to unu first before wi coulda preach to di people weh a nuh Jew, cause a dat God tell wi fi do. But unu turn unu back pon God message and seh a lie wi a tell. Da way deh, unu turn unu back pon God. And unu think seh unu never good enough fi live wid him fi ever and ever, like weh him did promise. So from now on, wi a lef unu and go preach God message to di people dem weh a nuh Jew. Dis a wah di Lord God order wi fi do. Him seh, 'Mi pick yuh like one light fi mek di people weh a nuh Jew know bout mi, fi tell people all over di world bout di one weh come fi save dem.'" When di people weh a nuh Jew hear dis, dem happy so till. Dem gi thanks and praise fi God message. And all a di one dem weh God did pick fi live fi ever believe di message and get save. So God word did a spread all over di country. But di Jew dem rile up di woman dem weh rich and weh worship God, and di big important man dem inna di town. Dem do some terrible sitten against Paul and Barnabas and mek dem suffer and run dem outta dem town. So Paul and Barnabas shake off di dust offa dem foot fi mek dem know seh God nuh happy wid dem and him a go judge dem. Den dem go weh go a Iconium. And di church people dem did well happy, and di Holy Spirit did tek control a dem. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.